Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah haji dan umrah yang dirahmati Allah, Anda kan mengeluarkan uang, tenaga, waktu untuk berangkat menuju tanah suci dalam rangka mencari pahala. Anda ingin berangkat dalam rangka mencari surga, maka jangan sampai perjalanan Anda ini terwarnai dengan maksiat dan dosa. Salah satu tempat maksiat dan dosanya adalah layar yang ada di depan kursi Anda. Di sini kalau dikulik-kulik akan ada banyak aurat, banyak wanita, banyak tarian, banyak musik, banyak hal-hal yang tidak pantas untuk ditonton oleh seorang yang sedang beribadah. Maka kalau seandainya Anda pergi hiburan, pastikan yang Anda nonton hanyalah misalnya siaran Haramain, ceramah tarawih, Al-Quran, atau ceramah dari para ulama. Akan tetapi jangan nonton film, karena kan nanti insya Allah Anda tidak akan selamat dari yang namanya dosa, tidak akan yang selamat dari yang namanya maksiat pada manusia. Jangan sampai pahala Anda ternodai dengan maksiat dan dosa melalui tontonan-tontonan yang ada di layar di depan.